Kwayaeteire amange omoitongo. Nyamusi baba gakiremereria. Nebe emechando yabeire emenge. Nyamusi oyo omoitongo. Kwayaeteire amange omoitongo. Amariga kera rituko omoitongo. Kwayaeteire amange omoitongo. Gakiremereria ankiomboke buya. Omoitongo kwayaeteire amange omoitongo. Amariga kera rituko omoitongo. Kwayaeteire amange omoitongo. Gakiremereria ankiomboke buya. Hivyo mamako alitaka niongee na brother yako ama alitaka at least akuwe na mtu ako karibu na wewe. Ukamwambia unakuja ama nini? No, akaniambia nitafute Mokaya nimwongeleshe, ni kama kuna vitu zinamsumbua. Maybe Nyamusi ni kama anamsumbua na wewe, vitu kama hizo. Hivyo alitaka mtu mwenye anaweza mwongelesha, maybe anaweza mtuliza mawazo, vitu kama hizo. Mami hata kama alikuambia ukuje, yeye ndiye alifanya Nyamusi akatoka. Nyumbani? Ah, Nikifikiria vizuri, Nyamusi alikuwa msichana mzuri, lakini mamangu ndiye alikuwa anafanya tulimkosea, ati Nyamusi akatoka kaenda. mbona huko iambia Mokaya hiyo kitu? Ukaya nikimwambia atanikosea, Atakukosea kiaje? atanimaliza kabisa. Mami nakwambia. Hivyo mama yako ndo alifanya Nyamusi atoke nyumbani? Yeye ndiye alimfanya atoka aende. Lakini rende ngwate kamuchando gete nka. Muchando ki oyo? Ntari gokobisa omanyete bono aye mama. Tari gokobisa aye mama goika ngotebi keri kegendererete. Ee, naende ngwanche omwana ogontebi ase ogwancha ontebie omochando oye. Ee. Ee. Bono nyanchama nkantoiraini buya. Neri ng'a bono omanyete nkorarora ng'a rende tindi togonya goakera simi omanyete aye mama goika tokoa amasikani ase eng'encho nakoba ng'a ngogoakera ande esimi nabo ngokoa ebirengererio ebinge ande ake ebinto mbire tokorateme gosoa tweka ase eng'encho omanyete twabeire abanto abanene tari ng'a nkere egento tokonya gotebia abaibori baito. Nyamusi, naki kwaa naki okirete iga? Eh? Baba tiga koo tiga kogechigwa estage eywo okogechigwa, omonto okobasa mh. Omanyete narure korwa omoyo moino, nagenda gochia bosaa bosamaro mbwa nachia koraa boria nagotebia omongwana oria omanyete natemire komorigia baba, naki tiga gotwara stress igo gotoka are. Nankaenda tukaboka mambia, rende kama kawaida goika nsoke nkaaria ndetere chiombe chiaito endagera. Nkoirana iga, nyore nyanchama agabete akirete, bono tinkomoboria rende nyanchama nki ekebe nki kegendererete kwagoseirwe nka ng'a yaya. Bono yaani tataeti gosiboka atebe egento kegendererete onye mama omogoseire gose moiseke ominto gose abanto b'efamiri yaito. Kwarorire? Bono rende nabakirete agantebia ng'a ise boke bono iga, kende gionsi kende nkeiyo ndabe ndagotebie ase chingaki echi. Karang'a time ng'a ntagete moe time, nkomoboria bono time etomenyete amo. Toki tokirerane iga, kento kende nkeiyo kera move on buya ase eng'encho morembe toiyo. Nonya naye onyore omonto omokire nonya momenyete amo, nabo ogokumia ng'aki, ande ake rende oyo ekio tomenyete amo, obobe tindamogosera ase eng'encho intwe ntwana komana. Inche nonya nkonya koigwa ng'a yaya gose naki, amang'ana na amange are ase efamiri aro yaito ntagete ngotebie ekeene, mama na omokong'u. Amang'ana aro namange akoba ase chifamiri lakini rende nokoremang'ana. Bono riswali ndete gokobua, gwakwanire na mama omino igoro y'eng'ana eye? Mama ntari ntari gokobisa oo pi, tindakwana na mama, ase eng'encho mama omanyete nere nabwate ayaye. Ase eng'encho eke ekiagera nere ogocha, natemire goakera nyanchama esimi tari kobwata, natemire komoakera sana, tari kobwata. Ekero namoakerete nkamotebia ang'e enamba yao, twagambete nere nkamotebia ng'aki, ong'e enamba yao, akamboria agantebia ngocha kong'a are enamba yao. Ng'a ninchi komoakera simi siku hizi tari kobwata namba yane. Bono naki nasinywa ng'aki inki gose kekabete ekebe, nabange esabari iga gocha amanye ng'aki ninki kiabete ekebe, atari kobwata simi inki inki kegendererete. Gwakorire buya sana naende twaumeranire omanyete bono mama, mang'ana aya rende chingaki echi ntori konya kobisana mono, inka minto etabauti nero. Nyanchama bagontebia ng'a nyanchama ngocha arotumeke ring'ana, inche monyene nana komonyora katindete. Sasa ndio maana nakwambia mamangu ni mtu mbaya. Yeye ndiye amesababisha haya mambo yote venye Nyamusi ametoka. Akikuwa akiniambia mambo mingi mingi, tunakuja tunakosana Nyamusi kila siku, tunapigana kila siku asubuhi, jioni, anytime. Sasa nakwambia hivi, upigie Makaya simu umwambie. Mimi sitaweza mwambia, utamwambia hiyo siri, umwambie mimi nimesarenda na mamangu, nimeanza kuongea ukweli sasa. Yeye ndiye alinifanya tukakuja tukachapa huyo Nyamusi asubuhi saa 11 na akatoka akaenda hadi wale. Sasa unaweza ambia huyu Mokaya wetu aone kama ananisamea. Mimi naona toka kitambo tulikuwa sawa. Mokaya aliniambia nanitafutia kazi, tulikuwa tu sawa mimi na Mokaya. Sasa nikakuja nikapata ambayo nikatoka, nikaenda kwangu na kwangu ikakaa nilikaa, nikarudi nyumbani, ndio mamangu akaanza kuniambia mambo ya Nyamusi venye Mokaya amekuwa mwenda wazimu najiongelesha, kasema mambo tu mingi mingi. Mimi ndio umenifanya hadi Nikakosea Nyamusi akaenda. Sasa ulikosea Nyamusi sababu Mokaya anajiongelesha. Mamangu aliniambia Nyamusi ndiye amefanya Mokaya anachongeresha hivyo. Alinifanya mwendawazimu. Mimi kufuatilia mambo ya mamangu nikakosana na Nyamusi. Nakuja simpei amani, nimfukuza anatoka, kumchapa tunamchapa, lakini sasa ndo naona Mokaya wetu alikuwa sawa. Mamangu ndiye alikuwa mbaya kuniambia mambo mengi mengi, kufukuza Nyamusi. Mokaya saa hii ana napata kazi, ako na gari, ako sawa. Sasa mimi niko hapa nasumbuka tu. Naomba hata ungeenda umwongeleshe, umwambie nimeacha mambo mengi, tukae pamoja venye tulikuwa kitambo. Mamangu ndiye alikuwa analeta hizo shida zote. Sasa uko sure saa hii Nyamusi akaja kurudi nyumbani utamchokoza? Sasa hii hata akikuja tutakuwa marafiki tu. Uko sure? I'm sure. Mimi nimeachana na mambo na mamangu. Yeye ndiye amefanya haya yote. Omoitongo.